الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Bundan 75 yıl evvel, 1944 senesi mayıs 18 künü qırımtatar milleti diger bazı milletler kibi ana yurtundan sürgün etildi. Bu facia er bir qorantağa toqundı. Acı bir iz qaldırdı. Sürgün etilgen 238 500 insandan sürgün esnasında ve daa soñraki bir buçuq yıl içinde müşkül şartlar astında 110 biñ adam elâk oldı. Allah cümlesine rahmet eylesin. Ğayıp olğan mal-mülk, tarla, vaqıf topraqlarnıñ ise sayısı esabı yoq. Halq uzaq diyarlarda 1001 türlü zorluq ve işkencege qatlanıp, öz vatanlarından uzaqta yaşap, yarım asır asretliginen yaşağan soñ Allahnıñ taqdirinen vatanğa qaytmağa qısmet oldı. Ürmetli dindaşlar! Halqımıznıñ başından keçken bu acı künlerni vatandaşlarımız unutmamalıdır. Alelhusus, yaş nesil öz tarihını bilmeli, çünki keçmişini bilmegenniñ kelecegi de olmaz. Allah Teala Quran-ı Kerimde bir çoq peyğamber ve ümmetniñ al-ayatını bizlerge ibret olaraq añlata. Zira, keçmişten ibret alınmaz ise, kelecekte aynı şu hatalar tekrarlanır. Qıymetli musulmanlar! Netice olaraq biz keçmişimizge ibret közünen baqıp, kelecegimizni aydınlatmalımız. Qartlarımıznıñ asret çekkeni bu güzel Vatanımıznıñ qıymetini yahşı bilip, ana toprağımızda yaşağanımız içün Allahqa şükür etmelimiz. Kerçek şudur ki, milliy adetlerniñ kütmesi, diniy ananelerge riayet etüv milletimizniñ bu qadimiy topraqta eñ eyi şekilde yaşamaqnıñ temelidir. Öyleyse biz dinimizni yaşamaq, yaşatmaq ve ömür tarzı olaraq yapmalımız. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen sözlerimi yekünleycem. Allahu Teala Enfal suresiniñ 24-nci ayetinde buyura, Ey, inanğanlar! Ayat verecek şeylerge sizni çağırğan vaqıtta Allah ve Resülüne uyuñız. Muhterem dindaşlarım! Aytqanımız kibi, yaş nesil bunı unutmamalıdır. Er ne qadar yaş nesil bu sürgünlikni körmegen olsa da, yüregimizde, aqıllarımızda er canlı turmaqtadır. Çünki bizim baba-dedelerimiz bizge bunı añlata-añlata bizim aqlımızda bunlar qaldı, qanımızğa siñdi. Onıñ içün bizim medeniyetimizniñ şekillenmesi, bizim bir toplum, bir halq olaraq öz ana toprağımızda yaşamamız içün bizler. Öz medeniyetimizni pekitmek kerekmiz, keliştirmek kerekmiz. Bizim medeniyetimizniñ parçası dindir, tildir, urf-adettir. Bütün bunlar kütülgeni vaqıt bir millet olaraq saqlanıp qalırmız. Bizim baba-dedelerimiz o qıyın şartlar altında, uzaq diyarlarda ne qıyıncılıqlarğa qatlanıp vaqıt keçirdiler, yarım asırdan çoq. Amma Vatanımdır, Qırımımdır dep ruyalarında, tüşlerinde körgendirler Qırımnı. Ve bir maqsat etrafında toplanıp, öz ana topraqlarına qaytıp oldılar. Elbette ki, bundan soñraki bizim yapacağımız şey, bu ana toprağımızda saqlanıp qalmaqtır. Çünki bizim baba-dedelerimiz mından bir yerge ketmek içün, bir yerge qaçmaq içün kelmediler. Öz ana toprağımızğa bizler saip çıqacaqmız. Ve tarihte olıp bitken o facianı er daim aqlımızda canlı tutıp, ondan ibret alıp, kelecegimizni şekillendirmek mecburiyetindemiz. Ana tilimizde laf etmelimiz. Camilerge qatnamalımız, namazlarımıznı qılmalımız, orazalarımızı tutmalımız. Yani bu bizim medeniyetimizniñ parçalarıdır. Bular olmazsa olmaz. Onıñ içün evlâtlarımıznı er daim camige ketireyik. Caminiñ qapısı qaydan açılğanını bir ögreteyik. Öz evlâtlarımıznen ana tilimizde laf eteyik. Yoqsa bizler millet olaraq yoq olıp kitermiz. Bizim ecdatlarımızın kemikleri sızlar bundan. Onıñ içün Allahu Teala aqıldan, fikirden, ferasetten ayırmasın ve kendine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi hamden kâmilina ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min qâilin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-beğyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ye'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.